SK Info. Mamy światową czołówkę freestyle motocrossu, najlepsi zawodnicy, najlepsze triki, największe emocje, najwięcej adrenaliny, ale nie tylko. Oprócz motocykli będziemy mieli też skocznie dla rowerów i nie tylko, bo będą też tam latały oprócz rowerów hulajnogi i deskorolka. No i będziemy tutaj mieli do dyspozycji jedną skocznię, gdzie kładziemy nacisk na wielkość tej skoczni. Ona będzie jedną z największych skoczni w Polsce, jaką mieliśmy. Będzie z 12-metrowego rusztowania rozpęd. Po raz pierwszy w Polsce przy tego typu imprezie będziemy mieli drift. Łącznie będziemy mieli 30 topowych samochodów w specyfikacjach zawodniczych. Będą to profesjonalne drift kary, jak je nazywamy. Będą to auta od 500 koni wzwyż. Najmocniejsze auto 1150 koni. Takim autem będzie można się przejechać pod areną Lublin. Jest to wyjątkowa okazja, bo zazwyczaj na zawodach driftingowych drifterzy nie wykonują przejazdów tak zwanego drift taxi, bo tak to nazywamy profesjonalnie w naszej nomenklaturze. Zatem będzie drift taxi, strefa dwudniowa, czwartek i piątek. Kończymy strefę w piątek. Oczywiście przenosimy się do wnętrza areny Lublin. Tam pozostała atrakcja, natomiast przez 2 dni palimy opony. Będzie głośno, będzie dym, będzie ogień, będzie się działo. No i będzie można poczuć na własnej skórze tę adrenalinę. Będzie można się przekonać, czym jest drifting. Jedziemy? Postaram się nie piszczeć. Okej. Trzymam Cię za słowo. No dobra, to Ty postarasz się nie piszczeć, ja postaram się sprawić w odwrotną stronę. Jak? Zarąbiście, chcę jeszcze raz. SK Info.